juga dari sore gue suruh tekin. Malah angkoban-koban dia di situ. Bener-bener cules emang tuh orang. Malam-malam jadi telanjang aja, Bang. Masuk angin aja. Gerah gua, hawanya beringsang ini. Udah pakai baju dulu sono ah. Ntar kalau masuk angin saya yang repot. Riz, Nah, nah ini baju apaan ini? Gua baru ngeliat. Nih, baca nih, Bang. Si Doel The Movie 2. Ntar bakal tayang, Bang, tanggal 4 Juni di bioskop serentak se-Indonesia. Wah, udah bener-bener dah. Gua kabarin semua dah keluarga-keluarga gua dah. Biar nonton bareng kita lebaran sono. Lah iya. Udah sono, Bang, naikin galon dulu. Ah, itu ngapain, Bang? Lah, kata lu suruh naikin galon. Lagunya itu mau gue naikin, Bang, nunggang.